Right. Heal. Dito. Taas tayo, high ground. Ready ah. Game na. Ito. Ikita yung RT? Yeah. Bago yan eh. Okay, ready. Okay, naberan. Hindi pa to. I'm stop. Ay, gago na sa akin. Gusto ko ah. Bubble gum par. Puta pa tayo. Bubble gum. RT. Okay, 3, 2, 1. Time stop. Dropping. Down. Inuna ako. Aiko muna. Nakatuan. Game. Okay, Yun na. 2, 1. Dropping. Ipilit nyo. Tigas. Prep. Okay. Dikit. Okay, nated. 2, 1. Okay, spike. Iyo. Patigas. Patanggal. Hanap na bago. Ayan, wala. Dito, wala na. Prep. 3, 2, 1. Okay, spike. Sa akin sila mga tao. Roger. Sige. Bubble gum. Bubble gum muna. 3, 2, 1. Okay, iyo. Pinapahib ka. Napatigas. Patigas. Di ba? Dipes nyo. Rep. Down ba? Buhay. Stop ko. Buhay. Okay, kunin nyo. Bubble gum. Kulin yung mga support na. Huwag na, palit. Ay, Bili tayo, bili. Malay na, chair. Malay na. Safeguard. Atuan, safeguard bar. Huwag niyo pa shieldin. Okay, banatan nyo. Kahit Down. Eh, puro ulit. Rimlock. Kuha to? Makuha ba yan? Hindi ko maklik. Layo. Ito yung naka-blue. Wala kuha ko. Down Yung gabs na lang. Yung gabs, nakatuwan. Sabihan kami. Double gum Okay, na nandito. gabs. Gago pa. Wala. Okay, upset. Bigasin to. Okay, 3, 2, 1. Okay, Ibabol gum na sa puno. Ibabol gum. Down. Bubble gum. Nahuli yung bubble gum. Let's do it in a bubble. Gago pa. One is yung rep. Gabs. Saan ka pupunta? Ina mo. Sa tingin nyo, ano? Kami Gago. Hanukin! Boom! Okay. Pareso.